Tau ntses ntau tiag tiag lawm. Kawm no mas yog ib kawg li no, cov no, cov no mas yog ib kawg tej tus loj tas kwv tij neej tsa. Ob peb hnub no ces nyob xwb tsis muaj hauj lwm ua, niaj hnub nyob hauv tsev xwb khu khu siab khu qis tej. Ces peb niaj hnub tuaj mus cuab ntses noj no, tau cov ntses zoo nkauj tiag. Tej no ces yog khoom thab mab xaj xwb. Muab tus ko tso ntawd thiab. Tus ntawm no na nej hu ua ntses dab tsi no? Tus no ces peb mas peb hu ua ntses taub daj los yog ntses pos daj. Cov no yam ntses no ces hlais hauv ces cov nqaij daj nruv cuag nkaus taub daj na. Muab koj ob tug ntses los seb ntses dab tsi. Ua nqa mus nyob tod zoo a. Hnub no coj kuv cov me nyuam tuaj cuab ntses lawm, lawv mas cia siab tshaj. Tim no twb tau ob kawg rau tim no thiab. Tim no ob kawg puv nkaus. Cov hliv hauv no mas nyuam qhuav cuab tau nws tsis tau phais ces muab hliv hauv no tseem tab tom yuav phais na. Lub kawm no cov ntag ib kawg thiab ces peb kawg nkaus, hnub no tuaj ib hnub no tau peb kawg ntses na. Tau ntau tiag. Tau ib co ntses zoo nkauj li xwb. Cov ntses keem thiab ntses dawb thiab, ob yam ntses keem. Cov no mas ntxim qab tiag tiag, tsam peb coj mus txog ces peb coj mus hoob npias ntxuag xwb ntag na.